Aduh. Aduh. Itu nggak bisa tegak gini aku. Emang dulu waktu SD sih pernah jatuh dari 4 meter lah kalau nggak salah. Agak bisa tegak. Tadi ke sini. Jadi kita tekan ke bawah lawan ya. Nah, sakitnya di siku atau di bahu? Di Sini. Ini kan lebih bertenaga nih kan? Kayak lebih power bang ya? Oh tadi kan kayak lemah gitu ya? Langsung jatuh tadi. Ya ini di mana? Di mana sini abang? Nggak sakit. Ah nggak lagi.